Choklo dei. To. Karbi Anglong arat kedo-an lapen jasemet pet Hamren arat kedo-an aphan neli aphrangsi ning kangsam nei akardom pajir-iklo, kardom. Aphrangsi neli chepachinilang, neli men lake Angtong Ingti, lapen neli rong abangke Phelangpi Pator arong, labangke Nijang Karbi Anglong. Lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC along abangke lamjai sarpo si khidunbom. Lapen pini labangso alam arjan pen abangke neli ning kangsam nei abirta nanglitum Karbi Anglong arat kedo-an aphan neli chethan ingtung. Abirta keme abangke lahelo, ning karong abirta abangke non Karbi Anglong Autonomous Council election mate kilik ehem mate kupsi nangleroklo. Lasi labangso akilik along, labangso election along neli sitame kachepatedunji aphan abangke chesik-etlo. Neli kachepatedunji mate kethurdunji a constituency lake Hamren a constituency, Nijang Karbi Anglong. Lasi neli ning thepik, Hamren constituency arat sitame neliphan aning aklong pensi nangdengpo pu neli ning thepik. Lapen anpar sitame Hamren a constituency pen anpar tame Karbi Anglong arat kedo-an sitame neliphan pi-un nang, det longri kacheraikom aphan ansose jakong pathe nang, pathe nang, pading nang pu labangso ahirjume abangke Karbi Anglong arat kedo-an sitame neliphan ho-or nangpidunji pusi neli ning thepik. Pini labangso alam arjan pen neli ning arlo neli kapalidam kangtung abangke neli sunglor sunglor abangke lahelo. Jasemet pet APHLC along kacherap kacheto asongjapo songjapi lapen APHLC aphan aning kangsam arat lapen anpar sitame don rap lapen neli kacharli raprap, kachesong raprap, kachechini kachethek do-an ajirpo jirpi atum lapen Karbi Anglong arlo det longri apharman kamatha kethe keding atum lapen kadokave rat kedo-an, la kadokave aphansi neli labangso achetai pen abangke neli kachiningri alam abang pale ingtung. Lasi don atum, neli ning arlo alam lake nanglitum aphrang pen ta chini pamelo. Pini ke kopine akimi alam kethan vareji ke avelo. Sitame nanglitum aphan neli labangso abirta nangkachethan abang kenangsot. Labangso abirta nangthanlo pulotangte nanglitum ansose kacherapji aphan abangke kengkam nangchejorji pusi neli ning thedam. Lasi alamthe ke kaike pen chethan ver asorlo. Karbi Anglong arlo jasemet akesung ke lahelo. Ilitum longle phelang kevir lapen ilitum kerengji aphan avarsai kave. Labangke thedung lasonni abangke itum kesung chechak nangpiklo. Lapen anpar sitame kaprek kaprek akesung ke dopiklang. Laheihui kachepajok nangji pulotangte ilitum inut thirklong asongja, inut det longri aphan chematha pame lapuson asongja aphan kangvaidun mate itum adim kepek abangke akenangsot. Karbi Anglong arlo akesung kosonson ma lapen neli kopisi klem ingtung ma labangso alam abang neli aphi chotsi thanponpo. Ta non labangso apor ahut neli kadokave aphan neli kachiningri kangtung ke lahelo. Election along kachepatedun abangke akejoi ke kalidet. Jasemet lam kethan kemum damji aphan sitame ilitum elong adim pen kaprek adim an kedam kevang laheihui apor nangkok lapen tangka maha ta akenang dokok titi lapen ason amung ilitum lo chet keprin pen kecheklok ason ason itum lason tangka maha kenang adim dopik. Lasi neli kachiningri kangtung abang ke lahelo. Ilitum kadokave ta ahok lo tema kesung saise puvoiphit sitame neli ta laso kesung angbong pen det longri aphan arjapdun nangji pusi neli ta nangbarphlotlo, neli ta kedopik kali. Lasi neli kadokave rat kedo-an jirpo jirpi donrap aphan kachiningri kangtung ke lahelo. Ilitum methang apharman lo pu chematha pen, neli kethur sitame kadokave apharman lo pu matha pen, ilitum do-an ason tame chirung nang. Kedamtang aningkan kachesong along tame ilitum sikai isivet, theng ehongvet, han epengvet, sang emuvet sitame ilitum chirunglo. Lasi non neli kethur along sitame neli chodengji, nanglitum sang elinvet, ejang thuli tar isivet, theng ehongvet, han epengvet, pa do-an ason sitame nanglitum ning kangsam pen jongsi neliphan ho-or nangpidun pulotangte neli ning samji. Matangte nanglitum arideng thangta avedet pulotangte neliphan lamthe isi hirjume nangli keklem kedam along kemesenji aphan neliphan hirjume pu nangpidun pen le neli dungvang pusitame neli ning samji. Lasi amutpi alam abang lahelo. Kadokave ilitum arideng kopima kedo, hala pen ilitum chirung cherek cherap pen ilitum labangso kilik along chepatedun pen chepahaidetji aphan kadokave ta kengkam abang chejor sinang. Neli methang jongjung bank account number abang neli pi-ikdetpo. Non akai ke digital akai lapen ke joike apotsi ilitum Google Pay lapen ason ason lason avarsai pen ilitum do-an sitame ilitum chepajirme. Lasi nanglitum kejoike pen sikai isi, sikai hini, do-an sitame nanglitum nanglo sitame neli asap ta neli ning kangsamse pu abangke kavedetji labangke neli chodengji do-an sitame. Lalo. Lapen non Karbi Anglong arlo akesung alam chethan ponlonang lapen neli kopi kamatha lapen non ephrang an Karbi Anglong aphan neli konat kopusi kepon kangtung ma halabangso alam neli chethan ponlang. To non Karbi Anglong arlo akesung ke sonsuri do. Ahok tema, akesung alam ke ilitum narlosi neli chethan sitame ilitum lake pajut un-e. Ahokpet alam ke. Sitame halaso angbong pen ilitum koloso akesung abangsi ilitum kapangthek akenangsot kechengsi. Inut amonit along abang arjon akeso dopiklo puvoiphit sitame koloso akeso abangsi ilitum kachelang paphrang nangji ma. Hala amek apoksi abang ma, ma arlo cancer manji dokdok akeso abangsi itum chepame nangji ma, halaso abang kephar abang akenangsot. Lasi neli kachechardam abang lahelo, non Karbi Anglong arlo jasemet akesung abangke ilitum longle phelang abangke dak virranglo. Longle phelang kevirrang athe abangke lahelo, kaike pen ta ilitum chethanverlo, Karbi Anglong arlo kachari nangji halabangso aron. Laso Karbi Anglong arlo longle phelang, voreng avarsai, lapen chojor cholan halabangso avarsai, lapen kedo-an ason sitame komat aphansi kapanong damlo. Halabangso alam abang ilitum aphan nangkachari atum abang ethanthedet lapen alanglitum methang atum sitame kachini tong kachinine lone, mate chinidet sitame klem ingtungtedet lone, mate kopi lone, setame ilitum along akesung abangke dobinlo. Lasi neli kamatha abangke Karbi Anglong arlo ilitum jasemet laso Sixth Schedule pu aron abangke ilitum kroi pamesi dak longle phelang sitame ilitum cheraivet nangpo. Lapen hong pen kevang atum an aphan abangke lake kelangselet kehijim pu alam kalilo, alanglitum abangke dak ke aron atengsi neli pulo. Alanglitum kevanglo pulotangte dak abangke aluhi asonsi dak vang nangpo. Pirthe dak kecho kejun kelang. Lapen alangtum puthot kaprek adim mate methang adim abangke kachedam sunang abangke kenangsot. Non akesung abangke hong pen vangpo, dak voreng avarsai nangklempo, daksi longle phelang nampinpo, daksi piso some enpo, aso osu pen daksi ningkan ningkan abang daksi pathirpin. Lasonsi dambom, laso atengsi ilitum alongle phelang abangke virponbom. Lapen isi kethedung abang lahelo, unemployment. Choklem chodam, mane kerengji avarsai abangsi ilitum chetang masi chetangte. To India arlo ta labangso kesung thetanglo tema. Sitame neli Karbi Anglong damsi non abangke jongdampo. Ilitum along lo kacharli graduation ketangtang, master degree ketangtang atum La PhD ketangtang atum ta penang ke dolo. Puvoiphit sita lahai kecharli tangdet pen ilitum kopisi keklemji ma pu labangso avarsai churidun bom ta longle. Amat hem along abangke ilitum kamatha kesung pen hala kacharli abangphu pen ha api apo pen hem isi pen kamatha sungrap pen lapu-an itum chechak nang. Amatsi sonsuri akesung nangdokok. Labangso choklem chodam avarsai kave pen helo sonsuri akesung dodo. Kerengji aphan sungkrunglo pulo tangte, mek langno, no langno ta chanpo. Lapen kalili kalanglang asong nangkeseng ta nangchanpo. Lapen dak chechok chetheng chedong charkan kadokave akesung, ne hamphang along akesung abang ke lake chanvek pu lake nangli khang un-elo lake. Lasi neli akamatha abang lahelo. Isi hamphang along choklem chodam avarsai jongsi ilitum pitheklo pulo tangte penang akesung achitim sose akesung ke pu amethang masi lake medetji. Lasi neli kaiketa mathaver titi. Edon ahem along saru sarhang pen kechenglok, pa hala hem ahem aripo pen kechenglok, ha ariso nimso pen kechenglok. Kadokave ta isi ahemtun along abangke choklem chodam avarsai mate income a-source abangke dorep nangji. Hala ilitum paklang theklo, japon theklo pulo tangte neli mo heta puerlo, penang kesung abangke ingtonkokji. Lasi nanglitum thihek pen ning chibipon nangji abang lahelo, neli akamatha abangke non ephrang an abangke Karbi Anglong arlo adontin sitame, hala adontin along abangphutin sitame choklem chodam avarsai abangke la sorkar along asakuri mate avoreng avarsai det kalilo, chojor cholan pen kechenglok, hala katiki along sitame katiki so pu abang kali ne, katiki pen keplang kephi akhi adat kangcho lapu-an angdeng keleji aphan lapen kaprek kaprek dolang, dak avarsai dopiklang, dak itum non abangke thanpet un-elo. Sita avarsai dopiklang, ilitum rat aphan kipipon nangji abang kenangsot lapen neli labangso aphuthak ke kaiketa neli mathadam. Lapen isi abangke lo kacharli. Areng kelok atum abang pulo, education is the backbone of a society. Isi akhei along abang, isi hamphang along abangke lo kacharli le avarsai meme pulo tangte lake hamphang mate khei amoi arbung si lake kachebengtanglo lake, chebengpetlo. Non Karbi Anglong arlo ilitum theklonglo, LP school, LP school pulo tangte hala osomar arta kangduk ahut jasemet pet hala soche kangthurdun nang lo kapacharli. Hadak lo bang pu foundation pu atiri lo, daksi ilitum kapamedun nang kangthur nang labangso apor ahutsi ilitum memepin. Pulo tangte halabangso oso mo thedung an konatlo, kopilo charlipo. Lasi pini ilitum akhei along ke akesung abang nangkebat aret tet la ta isonlo. Lasi lo kacharli avarsai abangke pamevek nang. E fund ave tangho, tangka dorde pini alam pen kapathe sonsuri abang lake chokchelo. Nahok pen noi, pu pen noi, pu pen noi, nahok pen noi abidi abang lake chirivek nangpo lake. Chetopaksi, cheraprapetsi kadokave itum chetopaksi labangso avarsai abangke ilitum rivek nang lake. Lapen halabangso kiri along abangke jasemet abangke det longri kachari atum, election pen kahaitang atum abangke lake jo padap mathasi lake aphu angpong chepasokling sitame atovar abangke rat aphan thanponvek nangkokpo. Lasi halabangso lo kacharli avarsai education aphuthak abangke kosonsi kejapon nangjima, kosonsi kepamesenjima aphan abangke neli kamathapon do. Lasi laheihui alam Karbi Anglong arat kedo-an nangmathadun pen neliphan ho-or nangkipidunji aphan neli ning aklong pen choningri. Lapen non abangke neli kopuson a-Karbi Anglong si kekim kangtung ma halaso alam abangsi neli chethanpon ingtung. Neli kekim kangtung lapusonlo. Karbi ahamphang ta lapuson nangpo. Hala bang kaprek kaprek akhei atum, ba kaprek kaprek adet along kedo atum sitame ilitum a-Karbi ahamphang atum alongsi nangchepangbardun ingtungset, hala pu-ansi neli kim ingtung. Ilitum ahamphang atum chingki mepikpik, lo thekpikpik, paphrangpik, hala bang kaprek kaprek atum ta nangchepangbardun ingtungset. Hala pu-ansi neli kim ingtung. Pen Karbi Anglong mate lapuson Karbi Anglong si kim ingtunglo. Kachingthur, lo kethek, kachingkime. Hala kaprek kaprek a-district, kaprek kaprek a-state atum tame nangchepangbardun ingtungset, isi example paklangpon ingtungset, lapu-ansi neli kimpon ingtung. Si labangso kekimji along abangke lake inut banghini asai ke kali lake. Kadokave rat kacheto abangke lake akenangsot. Lapen isi Karbi Anglong arlo kadokave rat akemang kethedung abangke lake Hemprek. Hemprek alam ke lake chethan atum jut un-e. Lapen Hemprek aphuthak monit atum aphan lapu-anlo kachongthui, lapu-anlo kachobai. Non abangke Hemprek alam ningjelo pulo tangte monit atum aningsi kethithupo. Ba arjung tungtelo, asap ta chechak un-elo, lapu-an angdengsi non nangleroklo. Kachongthui ong, kachobai ong. Neli dak ethe alam pakladun ingtung, neli ningjever alamlo. Hemprek, Hemprek pu abangke hangkonglo seta kehang abang sonni do pu neli thanverlo. Kehang jongjong, hangdunde, parnodunde pulote rat aning thipo. To laso alam do. Neli pangbar dam ingtung. Oso mok chubom abang jongsi kangchirlo, hapu ape abang jongsi pini asang rapbom. Batai isi hini kachiru pen abangke alang ape abang adung abang avedei. Seta kachiru abang jongsi pasikpik, hala ape aphan pachechak un-e pin pulo tangte la sok kangrabo, sang kangrabo chibikoksi la aso along chevang. Lason thakthaksi ilitum Karbi Anglong arlo ta Hemprek kehang lapusonsi kehanglo, hala det kachari atum aphan pachechakno pin, parju atum arju un-e pin, lapu-an jongsi ilitum chesong pu asonte Hemprek abang longlok-i. Lasi non an kedamtang an Karbi Anglong arlo la Hemprek kehang pu lapu hang jongjong, hang jongjong. Rat aning oi langna pu amen pen parnodun chotchot abangke lake ahokpet kehang kali. Lasi neli rat aphan isi alam chakpilo. Jongsi kadokave rat kacheto pen neliphan nangbatdun pulo tangte Hemprek kehang abangthu ke non ephrang an abang lake kehang jongjong ke kalidetji. Ahokpet kehang. Nangpipe pulo tangte son angdeng lapu angdeng damdetji pu angdeng ansi palerok-i. Labangke neli kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan isi alam chaklo. Lasi donmarli atum, pini jasemet pet labangso alam arjan along abangke nanglitum kadokave aphan isi abirta keme apotsi neli athepi alamsi neli than pen bajut ponpo. Hamren a constituency pensi neli non kevangji MAC election abangke thurdunpo. Lapen haladak arat ongdung atum nangchetodun neli theklonglo. Lapen kehaiji aphan sitame isi mesen angringsi theklonglo. Si hadak Hamren arat vote kejok atum jasemet pet non lapu kevangvelang atum sitame aning chelar pen non kevangji election along abangke vote nangpidunpo pusi neli ningthelo. Lapen anpar sitame la election kehaidetji aphan aso esek ilitum kachingki kachethan pu kedam pu kevang, kadokave lahai hui along itum kacherap nangji ason amung kedo-an sitame nanglitum Hamren arat det pu kalilo, Karbi Anglong arat kedo-an sitame nangcherapdunji, nangcherapdunpo pusi neli ningthelo. Lasi labangso alam arjan ke neli lapu-an lam than pensi ingtonkok, kardom.